Ngalĩko sya California. Mbethĩ sana DJ Orton Franklin Mwanzia kuma ngalĩko sya Dubai. Mbĩa e nthĩnĩ ta kĩthĩo. Na ndio tiwa mũndũ ũkwĩtwa Mwix. Na kuona Chris Mutinda aendeea na kwasya karibu sana. Asu ala maendeea na kũtambũa mũkwa mayasya ĩndĩ we mũkwa we nĩtwaũthokya sana. Na ĩndĩ ndiasya kuma oyu kĩlukulu kya mbĩa Kaloki Nzangi nĩwasya ĩndĩ karibu sana Chandani. Mũsiko wa Kalenga, karibu Chandani. Faith Ali, karibu Chandani. Asu nĩmaendeea na kũthokya studio. Ndunge Jacqueline wa Mulala, Chandani, karibu sana. Yasya vaingwa kũchomewa actually. Munish Frank asya Kĩanga Biado, wĩvata na mbathi sya syonthe. Wathi ũsu ndwathoka, ũsu ndwĩ wa Katombi. Ũsu ingĩ syathoka syonthe ite ya sya Katombi. Kaloki Doreen Faustin, karibu mũkwa. Basi Mbina, karibu Chandani. Wa kupandwa. Uwa, karibu sana. Bernard M Mutua, karibu sana mũkwa. Vombo ya Fulia, karibu sana mũkwa. Sheila Mwende, karibu sana mũkwa. Wa kupandwa. Mũkwa mwene, karibu sana. Kĩla mũndũ ũendee na kũthokya, na ndosa kamerani kaendi wambo makethya onthe. Generally, mamanye ũũ mũkwa ekw'o, na wamina makethya, wĩmathĩa kwenyu. Nĩngĩ nĩtawa Chandani Boys Band. Ongelanga wasya. Nĩtawa Chandani Boys Band. Ũũ nĩwe mũka. Nĩ kwitũ Makueni, Kibwezi. Andũ etawa Kyanginyo. Kũu nĩwe mũsyĩ wa mũkwa. Kyanginyo? Kyanginyo. Ũkw'a Akamba ma Kibwezi maivũaa ngũĩ na maisha. Kwĩthĩa tĩkasĩte. Thĩna nĩ kyaũ, nĩ kyaũ kĩtumaa mwĩkasa? Nĩ kũu mũno. Nĩ kũomie mũno. Na kũyuaa. Ĩla kwĩ ũkesa ũtewa kĩtheka Kibwezi, make sure kwĩ mbua. Andũ kĩtheka Kibwezi kwĩ mbua kũkanya. Ũkĩmantha kyae. Twathĩelese nĩkĩ Kyanginyo nginya va? Kwitũ nĩ Kibwezi, Kyanginyo. Ũ Kyanginyo taoni, ũ sokonĩ ũsu. Ngwĩte kwa Kasina. Kwa Kasina? Kwa Kasina Mũnyalo. Kasina Mũnyalo. Ũsu nĩwe ĩthe ya mũkwa. Mbaa, ĩsu ĩtawa mbaa kyaũ? Mbaa Mũnyalo. Mbaa Mũnyalo. Ĩĩ. Wasya kwavika kwa Kyanginyo, wasya tene kwa mbaa Mũnyalo, vaa kwa Kasina. Kwa Kasina. Ĩĩ. Ũsu nĩwe ĩthe ya mũkwa. Nĩwe ĩthe ya mũkwa. Ĩĩ. Mũna ũsu ko wĩsĩkĩa kyaũ? Ũsu saundi ĩsu nene mũno ngalĩko isu. Ĩla engineer. Engineer? Engineer, ĩĩ. Engineer wa kyaũ? Engineer wa ngalĩ, atezwa ngalĩ, machine, everything. Yani engineering. Ũsu nĩwe mũkwa. Ĩĩ. Kyalo kĩĩ kya wathi kyambĩĩe ngalĩko isu, weye woku kana? Kwitũ Kibwezi, nĩvo nĩeewe, na nĩvo nzyaĩwe, na nĩvo nzomee bado. Ũkasomea va? Kyanginyo High School. Primary? Primary nasomee Kyanginyo. High school nasomee Kyanginyo. Waminie school nginya form 4? Naminie mpaka form 4. Weka ngienda ta mũndũ nĩ fair, poor, kana very good, kana nĩ excellent? Ndielesya, lakini naiwa nĩ fair. Nĩ fair. Kwanza no vaa ũla mũndũ wĩsaa ĩndĩ ĩndĩ nĩ fair. Yaani ũla mũndũ wĩsaa ĩndĩ ĩndĩ sawa, ti yaani mũthũkĩle. Ti mũthũku mũno ũsu. Ndwaendeea masomo? Navikie form 4. Kĩana? Kĩana syavu. Nĩkĩ? Nũndũ itumi sya maũndũ aa yu kwona ndĩ vaa. Ma ngitaa? Ĩĩ. Kwenyu ve mũndũ wĩnayo? Ngitaa kwĩw'a nĩ mainaa. Ao. Ala ma tene, ala mekw'o ndekw'o. Ĩĩ, nĩw'aa. Kũvaĩ mũndũ ũngĩ? Nĩw'aa bro wakwa no wĩnaa e high school. Wĩkũ yu? Ainaa gospel. Etawa Alex Kasina. Alex inacho? Ainaa gospel tene. Tene ainaa gospel. Weteela. Alex Kasina wainaa? Ainaa gospel e high school. Ala. Kĩvathi kaona aka kambuni wale, asi Alex ndaina gospel. Ayo mũndũ ũngĩ wainaa no Alex. Kwitũ yu la nathĩ yu, andũ ma mũsyĩ kwitũ yu. Nathĩ Alex no wainaa, lakini nĩ mũnini vyũ. Ainaa high school. Lakini ma mũsyĩ maku ma ũko wa ainya akwa. Nĩw'aa mainaa. Mũu wakwa ũla wetawa Mũlatya. No nĩw'aa wainaa tene. Lakini ila isa Ndiamwĩthĩa, lakini ndiamwĩthĩa we. Ai, we, like, yu wathi wamanyie wathi ata? Wamanyie wathi ĩndĩ we ndiani ngwĩw'a yĩ. Wathi namanyie nĩ sukulu. Kwa wĩ nthĩnĩ? Wathi namanyie nĩ sukulu. Lakini sukulu nĩkaa kwina. Nĩ primary nĩkaa kwina peke yake. O ila sya kawaida ũkwini ũndũ. Ĩkwina mbathi syene, ti syakwa. Ina mbathi syene. Syĩkũi? Syene ila syavumĩte ĩvinda ĩsu. Nĩsyĩkũtara sya ĩvinda yu nĩũsina. Nĩ sukulu ila syavumĩte sya Maima. Na Macha, Keni, Kimango. Ĩĩ, Numie sukulu 2016. Numie sukulu, nĩ kana nĩ mũno kono. Umie sukulu 2016? Numie sukulu 2016. Na mũkwa nĩwe mũkwa? Na ninye mũkwa. Na no wamalete. Eka twambĩĩe, nĩkwĩtie mbandi yaku mbee Kyandani? Kyandani, mwa ndielesya. Yu nga Kyandani yu, yumĩte vaasa mũno ndisa kũelesya. Kĩla kĩvo kwitũ vai vandũ vetawa Kyandani. Mũsyĩ kwitũ vetawa Kyanginywa. Ti Kyandani. Kyandani nĩ yakwa, nyĩsĩ vala yumie, na nĩ siri yakwa. Nĩ siri yaku? Ĩĩ. Ũu Kyandani ti vandũ vetawa? Hapana. Wavikie va wamba ũmanya wĩw'a ĩ nĩwenda kwambĩĩa wathi ũũ? Kĩmbandi kana? Inye numa sukulu yu, naĩ na mbathi syakwa natungĩte. Na ningĩ namanthaa no na ngitaa, ngakũna ngitaa, ngew'a nĩsĩ ngitaa. Naivundĩsya ngitaa o mbola mbola. Naĩ mwingĩ, naivundĩsya ngitaa. Ningĩ namanya. Na record. Wevundĩsya ngitaa ata, yu mũndũ evundĩsya ngitaa ata? Ningĩ wamantha mũndũ wĩsĩ ngitaa ĩ, ũmwendethya ngitaa ngũne ũmũnthĩ, na ndiũtũngĩa ũnĩ. Kĩla wĩsĩ ũmũnthĩ, wakũna ũmũnthĩ, ũnĩ, nwamanya, wakũna kĩngĩ. O mbola mbola. Sherry, Sherry asya mũkwa mwene Kyandani Boys Band, ongelanga ka soprano. Catherine Joseph asya mwa Akisi uko na bass mzuri. Mũndũ wĩtwa King Mavo, ndienda kethĩa mũna ũsu nĩ Makao, ngalĩko sya kwako te, thank you so much, mũtumĩa. Mũndũ wĩtwa Catherine Joseph ambĩa hiyo sauti aki. Ndikwa nendo menda wasya kumuna. Eka. Mawendecho. Twatwele tuwe iyo twele tuonthe nĩ siki yu tune. Nasyo wasya waku mũseo. Ve mũndũ waku ũngĩ? Eh? Ve mũndũ waku wasya mũseo? Nĩweke ngau isu. Tikitaai. Tikitaai. Kũ maintain. Teew'a, teew'a yu. Ti kũ maintain. Yo, nĩ kana ndakawetele. Ndakawetele mũno. Teew'a. Anaweza kina wewe aje, ũsu ti waku. Ngũkũlye ĩkũlyo yĩ laisi. Nĩw'aa o makai mayasya kwambĩa mbandi, kwambĩa mbandi, kwambĩa mbandi. Wambĩĩie ata yu mbandi? Kĩ. Yaani nĩw'aa mayasya wĩ vinya, ũkenda sijui, ũtena mũndũ ũkwene vaa mbee. Yu nĩwasya Alex ina, ũtwaina kanisa, ndwakũna ngita kanisa. Ngita class, yu ĩno naso, ĩno nĩ sukulu. Nendaa AIC. Mũsyĩ kwitũ nendaa AIC. AIC Kyanginywa? Kyanginywa, nĩvo nendaa. Lakini weethĩa ngita syaku kanisanĩ yu. Kuliko kumĩte mũna ũngĩ winangaa mũno mbathi sya mbenga ye. Wĩra ata? Kyanginywa Kĩbwezi we jamaa ũngĩ wĩtawa etwa ene pastor nĩ Reverend mũndũ fulani. Ũla ũnyite kasila katheke ka mũndũ. Te waku wenyu. Ndĩsĩ mũno, ndĩ sure w'o, ndĩsĩ w'o. Anyway, yu, yeah. Kwitũ Kyanginywa w'o na, nyie naĩ Kyanginywa. Nathaithaa AIC Kyanginywa. Nĩvo nathaithaa. Na nĩngĩ nĩ sukulu yu na ngitaa isu sya kanisa ndyakũnaa, neekaa kũmesũva mane ngitaa, lakini nĩngĩ melea, neekaa kũmesũva. Ngitaa ndyamanyĩa kanisanĩ. Neekaa kũmesũva ndikũna kũũ nthĩ. Wewe wamba kũna kamwe ka kanisa? Hapana, ndyakũna ngitaa ya kanisanĩ sio no. Vai ngwathi no mũkũna wa gospel? Hakuna. Nĩkũnaa mbandinĩ. Ila nthũku. Ila nthũku. Ila nthũku. Igwa ndivyo wĩvundĩsye ngitaa wambĩĩe va? Yaani mũndũ evundĩasya kyaũ wambaa kwonywa kwĩka ata? Nĩ ngitaa ĩ, ndyĩvundĩsya yu. Nakũelesya nĩ kĩndũ, nĩ ngewa yĩ ndaasa mũno. Ĩtathelela vayo. Lakini anyway, yo nĩnavundĩsye ngitaa, na namanya. Na nĩngĩ neetawa mũndũ, ndimwĩa nĩthĩ ngitaa yaku, ndikũna ũmũnthĩ, ndikũna ũnĩ. Ndimũelesya, ndiwa mbesa, ndimũnenga mbesa, ngũne ngitaa, andethye ngitaa, ndimwĩa andethye mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩlĩ, hivyo. Ndimwĩie mbola mbola. Nthĩnĩ wa ũmanyi wa ngitaa, saa ingĩ mwene mbandi ũte ũsũkũna ngitaa vethaa ũkaue. Kathũku mũno. Acio andũ meka feeling mew'aa mũyo, peka mũyo mew'aa mũno mĩkwete. Yu ũyĩvundĩsya ĩ, ngitaa ii ve ngitaa itatũ nthĩnĩ wa wathi wa mbenga, ve bass, ve rhythm na ve solo. Ngitaa ĩla wĩw'ie yĩ mũyo vyũ kwaku nĩ va, kana ĩla ũtonya kwasya no wende wĩ nĩ mũno kũmĩũngama nayo? Nyona mbandinĩ yakwa, ona nyie mwene, ngũnaa solo. Solo peke. Ndyakũna wathi ũngĩ, mbandinĩ, ndyakũna ngitaa ĩngĩ. Kwa tũtinĩkye kamwe ka kĩmangũ, kwa ĩvinda yĩu, kana twambe ona ka Maima, wasya ĩvinda yĩu Maima nĩwavumĩte, kwa tũtinĩkye kidogo tũw'e mashimo. O solo sya mashimo kidogo. Makuloko. Ako vandũ akwĩa wendee nesa mũno, enda kũna ila nthũku. Maima, nĩkwenda Maima mbesa. Nakũna isu tene yu. O yĩngĩ, yĩngĩ yake, o yĩngĩ, yĩngĩ ya shimo. Ya Maima. O yĩngĩ, o yĩngĩ, o tinĩkye o yĩngĩ. Kwete yĩngĩ yake, kana yĩngĩ yake wendee nesa mũna. Ya. Ũmanyaa ata kana ũkwatĩla vaa na ti vaa? Nĩkĩ wa, ĩla ĩna wakũna wathi ũsu wambĩĩa vaa? Isu ti key, syĩtawa key. Oh, kũu wĩ vala key kwatĩawa. Ĩĩ, key syatĩawa, ĩĩ. Ĩndĩ kesome kũlenga mbaundi ya. Okay, okay, kwa kũna ĩmwe ya Ken wa Maria. Ken wa Maria. Ĩmwe. Na inya wa Kolome. Wakũna kamwe Kativui? Kativui? Njakũnaa mbandinĩ vo, lakini nũngũnaa ki mbandinĩ, lakini yu ngũnaa mbandinĩ. Lakini ila nthũku yu, ti ila nzeo. Ila nthũku. Ila nthũku. Ila nthũku nĩ sisi, bendi isi nthũku nĩ sisi. Ila nthũku. Ndokuelewa tu. Ila nthũku. Mwĩte mbandinĩ. Ningĩ ala moka mbandinĩ yu, nĩmeeleasya, nĩmonaa. Pe ila nthũku. Ila nthũku, ĩĩ. Ĩndĩ ila nthũku nĩ syĩkũ inyuĩ? Nayo ve mũna wĩtawa Karanga. Ve kamwe kake ũtonya ũtũtya. Nako kau, nako kau. Na kĩmango, kwa kĩmango nĩ tayo beginning. Kĩmango. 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 Ũsu nĩ wĩva? Yana nĩngũseng'a sana. Oh. Kangi, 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 katotha cho kangi kĩmango. Ũsu nĩ mwĩĩtu wa Kathambi. Atitũ. Katitũ? Ai, na Kũjĩvitha? Katitũ, ndiakũna syũa mbandinĩ. Nĩkĩ? Nĩ kwa nĩkĩ andũ matakũna Katitũ mũno? Ndiaĩvundĩsya. Lakini ata kũisya nĩkĩ mbandinĩ mbingĩ nathi? Wewe Katitũ nĩ njamwĩthĩa. Ũla wathi ũyu akasya, "Uu, nĩ wĩtawa ata?" Wa. Wathi wa, uu, andũ makasya, "Uu, nĩ wĩtawa Katitũ." Yu no na kũthonga kũnangwa kwa ũthũku nyei, nũkie ũyu. Then ũsu. Nũkie ũyu njamethĩa asu, nĩkakua nĩ mainaa. Oh. Nĩkakwĩthukĩĩsya ũndũ mainaa. Angũkũlya ũkũlya ũtumanu. Ĩĩ nĩ ũtumanu naku. Ti we. Ti we. Wasya ũyu wathinĩ kana ũyĩa wathinĩ. Ve mũndũ wakasya nĩenda kwina, maybe, yani, nĩw'aa mũyo ngenda ĩkala nganya, kana ngaina ta nganya, you know. Ngangũlya ĩsu. Aiye, baya, ai, kai, ai, ai. Ngangũlya ĩsu. Kana ĩsu nĩ siri. Ĩsu nĩ siri ya kwĩsu. Lakini yĩvo, ve, lakini ve mũndũ nĩ, nasya eka nduka weyu. Asinje kani nenda na, na kuno chongo kule, na advance. No, no, iko wozi kwa nizo were abanenge. Nĩkwenda kuelewa. Aye, nĩkwenda kuelewa. Catherine Joseph Kimango, hapo nimeanza kudance peke yangu yawa. Uko talented, keep it up. Wako bandwa. Manga Kazioki nozi. Andũ maisya Kazioki, mwenda Kazioki ayo complicated yo nake. Ndugu Jacqueline wa Mulala. Wako bandwa tabia, okay. Wako ba, mũndũ kwĩtwa Katala Nicodemus Dibiado, ngakũna ngitaa design ĩsu mwano, ũkũkũna sua, ũsu ndikoma. Sheila Mwende, asya kũna ndawa, acha ndaraĩvundĩsya mũno mũno mbingĩ sya ndawa. Oka tondu. Ndawa. Ũtasũ nĩ ndawa? Ndawa. Isu ndawa. Isu ndawa. Nayo kasau. Kasau. Bana, Dundu, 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 dundu. Kuna kĩsamũ nĩkyo kĩu. Malo keso mekoleka, bo yale. Ona ndidula, mwimana. Yani na yinde, ona kakweza kuna ngitanya yindelemu. Nizungu kenda na mwimana kana ne. Ũla wetwa Joshua Njoki Kyalo, easya akũna ũtonyi wakwa ũla wake. Ndwĩsovika ku pole pole. Sami Samido, easya ndani kama kawa. Jamaa ako chonjo wa mũsyĩ ũsu, easya mwana ũsu e sawa wa kũvandũa. Mbona e sawa kũkita isu sya kyaume? Mbona e sawa? Mbona ila wakita sya kyaume? Merrick CD, easya Narok tuko ndani. Microman, easya mwĩe ae. Okay, linga. We. Linga. We. Ila wenda nzina we, ika mbathi syako, we bata no kuna mbathi ila ingĩ syĩko mũno mũno. Nye, mbandi nĩ yu. Ona Kĩmangũ, nĩ kuna mũkwa. Mũno no maima. Ũtwasya we, na kati, heshima, heshima nye, nũmbĩkaa nesa. Ntikengana, nũmbĩkaa nesa. Heshima nĩ kwathima kidogo, kidogo. Nũmbĩkaa nesa. Nũmbĩkaa nesa. Wavikie va yu, wathũkũma mbandi, wamina kwanda kũmanya ngitaa, kana wavikie va wambĩĩa ũkũna sya, wambĩĩa yu nĩ kana nĩ record? Njakũna mbandi ona ĩmwe. Nĩkĩ? Mbandi nĩ yakwa. Mbandi nĩ ya mũkwa. Njakũna mbandi ona ĩmwe. Ĩsu ya mũkwa yumie mbe? Mũkwa ĩ, nĩ wovi ũũ wa ũwetwa. Wovi wa mũkwa ĩ. Tũnga nĩ siri ya mbandi. Nũndũ wa asya, ana wathi nĩnĩte ngasya ve vandũ vetwa Kyandani. Kyandani nĩ yakwa. Kwa vaini? Nĩ yakwa. Kwĩyava ata we? Kwĩyava? Na asu, nĩmokie, tũthi ngumasye ai, tũthi ngumasye, na twavika, vai kũkyomewa, ĩtya kĩwenda, mbĩlũ yene. Tyo mũkwa, Kyandani Boys. Kana ve ũndũ ũngĩ ndĩwe, ndwĩso wĩw'a kĩtakumasya. Vai kũkyomewa. Vai kũkyomewa. Chau. Syawadi iye, vai kũkyomewa. Ndũkati za choma. Mwana wa mwaitũ uko juu. Sijui kama umeoa. Sisi yangu amekaa bila kupata kitu yake sana. Maybe ni wewe ulipotea. Wakenya haki. Ũndũ wa mbee ndwaina mbandi. Na wĩkie tene kana wambĩe kwina wathũkũmaa wĩa mwaũ? Wakwatie mbesa va sya kwambĩa mbandi? Ona kũtw'ĩka kwambĩa mbathi we waandĩkĩte na sukulu tu? Maandĩkie nĩ sukulu. Lakini nje na mbesa sya record. Na ume sukulu naendie vandũ vetawa Mwingĩ. Wanambĩe maisha. Mwingĩ va? Mwingĩ va? Mwingĩ taoni. Nathũkũmaa taoka. Natesa switi, biscuit mũvuko. Yani natesa syĩndũ tu. Ile supermarket ya kutembea. Isu. Natembea huyu. Watete mbesa. Kwa tinia maoka ala mwaĩ namo ĩvinda yĩu ũtonya malilikana. Ĩtwa Evans. Isu nĩ promote yavyo, nũngĩtwa Mũlinge. Base wao mũno. Ũkĩnya ũkĩlĩtye wao. Na tambia nguĩte huyu Mwingĩ. Mate yaku ndukanĩ ũũ. Amanya tũvesa twa recording. Nĩngĩ na, okay, mũna nĩngĩ. Na waro janje wo record, na record. Waja record ya pa? Kwa Kanyotu. Kwa Kanyotu. Seria ne. Volume 1. Wathi ũla watungie wa mbee vyũ nwe? Natungie wathi wa Masi. Tutinije solo ya Masi kidogo. Ĩsu nĩ Masi. Album yaku ya mbee wa release mbathi siana ata? Wa record mbathi siana ata? Mbathi kenda. Kingĩ, lakini ũsĩthĩa na yu vokie valika ĩ. YouTube yakwa ya, ĩla YouTube yakwa yaakiwa, account yakwa. Mavota mbathi syonthe. Nambĩĩa ĩngĩ mondi. Kana vingwa wathi ono mwa volume 1 wa YouTube, eka page yoka. No ya YouTube peke yake. Kwa kuna page. Kwa page ngone yo. Page. Page ya kweli. Ai. Yanga ya kweli. Ĩsu ya kweli yo. Lakini nongi ĩsu nzavĩtie ĩsu. Kĩtaa kwa simu nzavĩtie. Tũkũnĩwa page yo, tũkũnĩwa. Katũthũkia sio wathi. Inge wani syavĩtie lakini wathi. We sawa. Maglobo. Yo, yu kĩkĩtwa kinja, kĩ vau? Ĩtwa kiji no. Nĩ kiji? Eh. Kĩngĩ nĩ kĩ vau, kiji? Ve ki D, ve ki E. Sitheanĩte? Eh. Ici nĩ nyaũ yu akũna? Ki E. Ici nĩ E? Eh. Wathi ũũ wa Peji nĩ wathi ũmwe katĩ wa mbathi sya atumĩa ikw'e sya mbee mũno. Eh. Nĩkĩ wonaa ĩkĩ? Mo ndisoma namo. Ndienda kuelezea ku. Ndielezea. Ningi natungia wathi numa chisunga kwa kawaida. Na release. Ni wa iti. Ndize wa iti ejo. Peshi studio wakuntu nono. Na kunini kita Masunami. Na Kako rhythm. Kita makuna solo. Kako kuna rhythm. Na bass? Ya kuna ni Bolo. Bolo. Eh. Akirembe? Mwana Ombola, ni mwana wa rendi. Ombola. Sokola? Hapana. Munawe, twazi no Ozue. Na Ozue. Wathi ũkwĩthĩ nĩ wa volume 1 weva? Ora izu la mbathi izu. Izu Ozue la. Agwe maikulia kanu banga kinze. Mbathi zibanga wapi? Uromba ati ya kwa page yako ya Facebook. Facebook ĩtwa ata? Ĩtwa Mũko Mwene, Chandani Boys Band. Eh. You eka volume 1 nginya yumĩte album syana ata? Ũyũ nĩ volume 3. Lakini release wathi ũmwe, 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 ũmwe. Eh, bado namba release album yonthe. Volume 3 album umĩte ta kyaũ? Eh? Volume 2 album yetawa ata? Wathi wa volume 3? Umo wako. Umo wako. Eh. Ĩyo ĩna happy birthday nĩ ĩva? Volume 3. Volume 3? Eh. Happy birthday to you. Na uwezo ni wako, wako na kidogo. Ni, tuko sawa. Ĩ rhythm ya mbara. Mbau. Wathi wa, isu nĩ volume 3. Volume 3, eh. Lakini nĩ si ready, lakini umekisha one by one. Eh, na release ya birthday, na release kula nauma. Wa kula nauma, ula, no, na release wa mbee. Kula nauma. Eh. Na release ya birthday, na Salome. Eh, mbola mbola. Eh. Nthĩnĩ wa wathi wa Mũkamba wa Mbenga, mũndũ wĩ Chandani, yonthe aa ve kala kavinya ka kwĩw'a, paa nĩ tapo kwakwa. Ve ũkũni wa ngitaa, ve ũtungi, maybe ve, yaani ve creativity ya ũkama up na i concept sya ngitaa. Nĩkyo kĩla wĩw'aa nĩ strength yaku vyũ nthĩnĩ wa mbandi yaku, akasya kĩna nĩkyo kyakwa mwisho mwisho. Yo na nyie nditunga mbathi, nambĩa na kũtunga. Yu no ngitaa ya solo na, ona ngitaa ya solo ũmũnthĩ, ndyambĩa ũtunga kwambĩa ũtunginĩ mbola mbola. Yu kĩla nasa no kwasya, yu nyie nĩthĩaa nĩ perfect vyũ. Ũtungi. Perfect vyũ. Wendea wezi. Yu nĩ sure vyũ. Na kwa nende tu yu. Yani, vai vandũ wĩsa kwĩw'a, pai kana isi. Hapana. Nĩ tala nĩsĩ, nĩ tala nĩsĩ. Eh. No nĩ wonya album yaku ya mbee wathi na kĩndũ kĩtwa quality. Nthĩnĩ wa ĩvisa, audio was quality. Nĩ nyocha ũtavisye na vinda yugwa, kunayota nange. 2017, Makai Bado maze video clear by the way. 2018, eh. 2018, I remember. Nĩ mũsukumo waku wa kũi for quality yaĩ kyaũ? Nonasye nĩ support ya maboss. Nũndũ nyie takwa nyie mwene kĩ mũndũ. Nũmyosha ku ndesĩ story sya video quality, andũ asu, lakini nĩla nookie Ilovi, nona andũ na mambonya majanja ma Ilovi. Eh, nũmyosha kweli. Ũtambũa maboss maku ala ũkona mambĩĩe matw'ĩka andũ ma mwanya kwaku, ala ũtonya ũlikana kidogo. Ũla ndambũa wapi watumie nambĩĩa mbandi. Mambĩkie nesa vyũ Alex Kasina. Ũsu nĩwatumie mbandi yakwa yambĩĩa. Nethĩa nyie twa mũkwa. Yu atevo mbandi isu yakwa, ona nĩvathi namwinie volume 1 eka syavutiwe YouTube yu. No ngwĩe, yu, ũsu mũndũ wa mbee, nasyo watumie mbandi ya mũkwa. Ĩla ĩ vala ĩyo. Alex Kasina nĩ blood brother. Ĩ blood brother. Ũnũ mũkũũ waku? Nĩ mũkũũ wakwa. Ĩĩ, nĩwatumie mbandi ya mũkwa ĩmanyĩka. Ĩvinda ĩsu yu ya volume 1, ĩ record. Nĩwamũngamĩe video ĩsu yu wonie kĩlĩa mũno. Nĩnasyo mũndũ wenda kumya video akola kumya video. Kwa maujanja. Kwa maujanja. Kwa mashimo, kwa mashimo. Vana, vana, va. Ũtonya ũkwata jana, okeka, na okeka, na okeka. Mũndũ wĩ Chandani, vu tũvikĩte va. Na wene wathi ũndũ wende after COVID. Ũta mũndũ. Nĩ kyaũ wĩw'a vaa, kama mashabiki nĩmangwatĩla vaa, kana nĩkyo ũtonya kũneena na mashabiki nthĩa. Nĩnyo kũna, yani nĩnyo kĩtiele mũkwa wĩ nthĩ mũkwa yu. Nĩwaũthĩa mũkwa, mũkwa nĩ mũkwa. Yaani mũkwa nĩwavĩtũka vyũ, nĩwasemba, nĩwathanũka. Mũkwa wĩ ovo, kĩla kĩthĩaa kĩ thĩna mũkwanĩ. Mbandi ĩvangaa vyũ. Na kĩthĩaa ĩ common kwa aini ama kũana. Syu ĩthĩaa kĩla mwini w'onthe ũkũana. Ĩthĩaa nĩ thĩna common kwa mĩio ya mbandi. Nĩmasumbũaa aini monthe. Ona ũla wambĩĩa, ona ũla ũvumĩte vyũ oyu. Mathumbũaa nĩ mĩio ya mbandi, nĩmasumbũaa vyũ. Takwa nyie nzumbũaa nĩ mĩio ya mbandi. Itumaa mbandi nĩvangaa vyũ. Singĩ mbandi ĩtĩaa, singĩ o ĩngĩ kũnaa, singĩ ĩtĩaa. Thĩna mũnene vĩthĩaa nĩ mĩio ya mbandi. Nĩ mĩio ya mbandi. Mĩio ya mbandi. Singĩ nĩtĩaa. Haya, twende na tumwa na mondo ya Chandani Boys Band kama kawaida, ũnĩ ngwathie. Na ĩndĩ ndiye sina kwĩsya ĩndĩ makũlyo menyu kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV. Makũlyo kũtesi twosa simu ilĩ itatũ kana vaendwa ata. Lois, twosa simu ilĩ itatũ kana vaendwa ata. At least twambe ũnenga mashabiki kidogo ĩndĩ monene na mũkwa. What do you think? Kevo Laban, sya ĩndĩ. Ve vandũ, vena, okay, sawa. Mũkũlya kana wathi wĩ mbesa? Wathi wĩ o mbesa. Wathi wĩ serious. Wetaku wathi nũ nginya vau, nũkũtonyetye kĩndũ kethĩa nĩwew'a kana. Ilovi nĩkalaa nũndũ wa wathi. Eka ti wathi ya nĩ mũsyĩ. Kwĩsaa wathi? Nĩsaa wathi. Ndio ũndũ ũngĩ wĩkaa? Ndio ũndũ ũngĩ. Ilovi nĩsaa wathi. Na bado nĩna ũngĩ chini ya maji, ndembeasya. Mwana wakwa sana kuma ngalĩko sya Matuĩte wa Kano, thank you so much, mbe mĩtamboni. Mbe nũkĩthie na ndĩkwĩ ĩndĩ wĩ sawa kabisa. Thank you so much, ĩndĩ represent ngalĩko sya kũya Matu. Mũndũ ũkwĩtwa kamwana kakambu kuma ngalĩko sya Makĩndũ, thank you so much. Onake embĩa e mĩtamboni. Mũna wĩtawa Kĩsethi mwenyewe, embĩa e mĩtamboni, thank you so much. Onake ĩndĩ easya fiti. Mũndũ wĩtawa Ũthingithya Maembe kya Mũtui, na ũnĩ nthĩnĩ wa kwambata kwambata, embĩa onake mĩtamboni, thank you so much. Mlũla Stephen Mũtinde ya DJ Biado, mũna ũsu wĩ sawa. CBC ketha yambĩĩe tene, nĩnthĩwa nĩ mũngũni wa ngita na mwini mũnene, pole sana, Enoki oyu syoka sukulu. Martin Mũsili asya mũkũlye Ũkamba e vata na mbathi sya mwini wĩva, na kana nũtambũaa ndawa. Ũlei wakũlya na wakũlya neanisa. Ĩndĩ syĩkũlyo yu twambĩanisa ndũsyokete dada. Nĩkwasya nĩngĩ nĩwasya we ũla ũmwendete vyũ. Ndambũaa aini monthe. Atambũaa aini onthe, lakini asya ũla ũmwendete vyũ no siri yake. Blessed Jadid asya e sawa vyũ. Mwe ekase mũno mbele iko sawa kũvandũa. Vendaa ũu mũkwa kwĩkala wĩvangĩte stima, wapotea nĩvendaa tochi au sio. Catherine Joseph asya ena ka baby face, kwa mũkũlye kana we nĩ mũmake. Kevo Laban atinia mũna ũsu sana, Mrasta asya mũna ũsu wĩtua. Martin Mũsili mũkũlye Ũkamba, okay, yu nakũlya. Alex Kasinene mũna wakwa sana, classmate, Taki. Twĩ tuned. Thank you so much, Abedi Mutuse. Nĩngwenda classmate waku nĩ Alex. Wewa mbandi enda mĩio bro. Sisi ũtw'ĩke brother wa classmate. Wĩnthe nĩwamwĩka one, two, nũndũ wa three na four. Na maũndũ maisonga na mbee. Au sio? Tene vana kwĩsya ĩndĩ wa mawoni maku ta mũndũ. Ĩkũlyo yaku ta mũndũ. Nena kũminia lilikana ĩndĩ Chandani. Shambandi aketwa mũkwa na aziwe nũende na kũsonga na mbee. Lakini furo from your behind nthĩnĩ wa support ya mashabiki. Na aweta we kana ĩndĩ vaa nthĩnĩ wa YouTube channel chake nĩ kya NDA. Wĩna channel ĩmbya yu kĩtawa ata yu? Kĩtawa Mũkwa Mwene. Enda YouTube, Mũkwa Mwene, go there, subscribe tafadhali. Enda YouTube. Chandani Boys Band. Mũkwa Mwene, Chandani Boys Band. Nĩyo YouTube account yake ya mbee nĩ aiye. Ĩsu nĩyo imbya Sergio Mũnyoshi. Yasengelesye mũna ũsu. Na ũyũ mwĩa ekase ta mũndũ. Daudi Frank mwĩe tũkũne collab yakwa. Hei, Daudi Frank, ũnambie kwina ĩndĩ. Richard Nzila, embĩa mũkũlye kana nũmbĩsĩ. Ndo Richard Nzilia. Kevo Laban asya e vata na kĩmangũ sana. Nĩ mũna wakwa. Vombo the Volley asya njĩsĩ kũla nauma. Mathoke kũla nauma kidogo, mawĩtĩtye mũno kau, by the way. Terry Tizi ũkũlya ko waseng'iwe mũno nĩ Patience kũya Ikuni. Eh? Ko waseng'iwe nĩ Patience Ikuni. Ngeuzi enda mũatĩĩi. Benjamin Joseph asya kĩmangũnĩ wĩthaa wĩ sawa sana. Ĩtokwĩw'ĩtwo ndazili. Kambua Gerald asya ende na kwĩlela wĩ sawa, ngalĩko sya Utawala. Mũna, okay, Bob Volia nĩwathokea wathi ũsu waku. Nĩtũendee na kũminĩa mũndũ ĩ Mũkwa. Ũkw'o ve ũndũ mekai me vaa matanamba record. Ĩĩ. Ve makai me vaa o mendo mekwasya tũkatwĩka Mũkwa. Maũndũ nĩ kũkaviti sana. Andũ ta isu ũtonya mbenga wĩgera. Yu mũndũ enda ũmwĩthokye kĩwanzanĩ. Mũkĩtaa kĩwanza? Nĩ kĩwanza. Bado ũkendaa mũndũ wĩ commitment. Wathi wendaa commitment. Wĩ commit vyũ. Wenda bandi. Nĩenda bandi. Wĩtha wĩ committed bandinĩ vyũ. Bandi ĩ vinya. Na kwĩtũma. Ve mũndũ ũkwĩtwa Justin Steven akasya, endaa wathi waku nũndũ wĩna ka style kendaa ke vandũ ka unique wĩ weka. Mũndũ ũkwĩtwa Steven Danza asya soma yakwa biado yo vaa ĩũlũ, okay, ndinamyona, pole. Ĩa mũkwa eke bidii vyũ, lakini nengĩ nĩnĩsĩ mwini ũla wĩ ngoonĩ yake. Asa nĩwasoma, nĩwĩsĩ ũla wĩ ngoonĩ yaku. Tinia mũkwa sana, nĩmũkũlya kana nĩwĩsĩ mũna wĩtawa Mũvingo mwenye. Yaani Vaati, nĩwĩsĩ Vaati? William Mbenjeje ya mwana ũsu akũna wathi wa ndawa ũla wĩtawa Makina ma Vangi. George Mũtunga ese bro kethekana kũmbea mema, akamwana wa Pastor Kaseni ovaya, nĩke mbesa nĩmũkilye, enda wĩke mbesa ũkilye kya ngina. Mũkũlye kana nũkwenda Vixen, Doreen Fosi nyenda ae video Vixen. Kũndũ manya nake katĩ kani, kawathi kala kokĩte nthĩnĩ wa mwĩkĩo vandũ vi. Sawa, tũmanthana. Aithanũkanga na imandĩka vu na Tũmanthana. Na ii. Jakupa Damba, mwambie come Garissa perform bana, tunamtaka huku. Wende Garissa ũvange ndazi ku. April Wambua sia ako sawa kabisa. Baba na wengi mũno ngona maijero namba yaku. Na nĩ mwĩtya namba ya mwina akasya ndũkamwĩtye o namba ũsĩ wĩkalae nayo. Make sure nĩwamwĩkya mbee. Ũsende mwamanthe ũkamform. Wende nĩwamanthĩa one, two, wende maybe ũkamũya microphone. Ano kaisyo ũkasya ĩndĩ, wamorganize ũkashow vandũ, wĩtha nĩw'o ũseo vyũ. Mũndũ ũkwĩtwa Stephen Danza, nĩovaa ĩtimba ĩthei Kĩtui mũti. Nĩthaa wa vaa gospel, lakini nĩvata na mbathi syonthe nye. Mũtinie sana, etawa Stephen Danza, thank you. Benjamin Joseph esa mwana ũsu e sawa vyũ, ndakũnaa ngita akatula kũũ Rongai, mauma ngala mwena biado, thank you. Sam Daudi, kũrekodi wathi ũmwe ũkosti ya mbesa siana ata? Ayo tegemea. Mbathi ĩkategemea studio nĩ ĩva. Haya, Lorini Faustin ĩndĩ ĩno nati kũlya Regina Moneka no sio kwata wĩa. Kino ya sio ya tama itho sile isa mosio. Benjamin Joseph ese mwana oe sawa. Okay, sawa, nĩnasoma ũtũmano ũsu. Maybe no manenge namba yaku mũndũ ĩcha ndani, mũndũ endo ũisokũlyo kũlyo yĩmwe private. Ũtendo wetia vaa, kana mũndũ endo kũthuthya, mũndũ endo kwĩchombeta mũndũ baadaye, kwetha no ũtethya, kwetha wakecha thĩ no woka. Kwetha mũndũ endo kũmanyanga mbee, atũtho ngwata namba ĩko. Namba ya simũ ya mũkwa nĩ 0791 585 172. 172. 0791 585 172. 172. Ĩndĩ ĩsu nĩyo namba yake mũndũ wĩ mũkwa. 0791 585 172. 0791 585 172. Ĩsu ĩ namba yake. Ndũkakũne simũ yu tafadhali. Naku save namba. Awese kwĩthĩa ĩndĩ. Maybe ũnĩ kyaũ mwambĩĩa kwĩka one two, ndũkatata kũna simũ. Namba yake ĩndĩ ya mĩandĩko vandũ 0791 585 172, mwandĩke message nũndũ wa studio, na ĩndĩ nĩmũkwĩthĩa mwĩendeea na kũneena. Anita Koke esi ĩndĩ, okay, thank you. Mũndũ ũkwĩtwa Justina Steven ese na mũna ũĩ serious yani. Ndatheka, nĩ ndeto syaku sya mũthya tũimina mũndũ ĩ. Mũkwa, tona kwĩa mashabiki sya maku kyaũ. Ũtine mĩnaa yaku, nĩsĩ mĩnaa yaku, by the way, ndũkale ũtũtinĩa. Simu wakwa taimbingĩla simu simu kuna tabana. Akako lazima oyu, naje mwandĩke namba mũyi. Ndiendo tuongelela namba 0791 585 172. Namba ila hizi vyũ lakini mkama ni oyu. 0791 585 172. Ndeto sya mũthya nĩ mwana mũka mbandinĩ, ĩthangũ ya mbandi mĩtaanĩ, mũka mbandinĩ ya mũkwa. Na YouTube channel yakwa ĩtawa Mũkwa Mwene, Chandani Boys Band. Ũthi ũ subscribe na wĩ like. Promote mũkwa. Tũkwate mbesa ĩ. Twĩke nesa. Na ningĩ 20 nĩ ya mĩnaa kana? Ĩ, mĩtine, mĩtine. Stephen Mambo wa Mbua, koma Seattle, ambe nĩ mũkethia koma Seattle. Eh? Mwana ngyo mbia bai mũkethia koma Seattle. Koma Seattle. Peji mawira na Mũthande, etha na ku Pipeline. Na nyama ikasibu bado ya Pipeline. Nĩ mĩnaa ya mbandi isu. Ĩtawa mũno tume mbali namo. Mezi kũla tũumaa. Ve jamaa wĩtawa Naftali Mumo. Na mũka wĩtawa Dorcas. Ĩĩ. Na syana niko. Na Jere. Methĩa na ũkathaa na Kangundo. Bado nĩ mashabiki ma Mũkwa. Kasina nĩwe mbosi ya mbandi ĩno. Nĩwambĩie mbandi. Ĩĩ, nĩmũkethya sana. Ala angĩ mayũka. Mũkethya sana, Alex Kasina. Methĩe mbandi ĩyo yongamie. Nasya asante sana nũndũ wa support yake. Mũthama nĩ engineer. Engineer nĩ mbosi, bado no mbosi ya Mũkwa. Na Nzanga Kanyangi, no mwana wako bado. Malungu ethaa Mũlongo. Bado no shabiki wa Mũkwa. Na Kennedy Mwanzia bado ethaa Mũlongo, shabiki wa Mũkwa. Ve jamaa wĩtawa Joseph Wambua. Kathama Mbiũnĩ. Kana ĩthaa Kade, ĩthaa Kĩsisi. Andũ ta Kĩsisi. Na kuu moja. Mbosi ya Mũkwa bado. Asũvĩa mũno kwanza. Na bro wake wa Benson Sonzi. Bado nĩ mwana wakwa. Matambũa sana. Na ala angĩ monthe matambũa Mũkwa ĩ. Ndũmea nĩ vata nenyu sana. Na ve madam wĩtawa Mũtindi. Mũtindi ĩthaa Kayole. Na madam ũngĩ wĩna ĩvata nake mũno etawa Kawethei Sisters. Nzika nũmwĩsĩ. Kawethei Sisters na mũno sana. Nĩ madam ũnenga ũthyo mũno mbandinĩ. Haya, ningĩ studio mĩnaa yake, na ĩndĩ ala angĩ onthe nĩwĩthĩa wolwa, Martin o vau mwanyanĩ ũsu. Aĩndĩ ithyĩ tũkaendeea nesa mũndũ ĩkya ndani, waunyoka twĩkĩsya tũkakwĩkĩsya ngalĩko ĩno. Ona kĩndũ kĩseo katũtavya tũkakwĩkya mbee. Na ĩla wĩnthe ona kyathĩ kya kwĩka ũndũ ona wĩkũka tũtavya, nĩkyo tũkoka tabengania syonthe twakwĩkya mbee ta andũ. Wĩna group ya WhatsApp ya mafans, ima, mara moka. WhatsApp yaĩ vo, namba myananga, na ngwambĩa nĩmĩtũkĩe. Facebook wĩtawa ata? Facebook nĩtawa Chandani Boys Band. Mũkwa Mwene Chandani Boys Band. Facebook wĩtawa Chandani, kana Mũkwa Mwene. Na ĩndĩ thank you so much kwĩnũka studio na kwĩthwa na ĩvinda ũnene na mashabiki. Na ĩndĩ tũmanya ũkĩwa waku. Na nĩngĩ nũthũthyo kwa aini me vaya nzĩ. Ĩũlũ wa kwambĩa kwĩthwa ũtaathũkũma na mbandi ĩngĩ na kwĩthwa ũvikĩte vau. Ti kidogo, so we appreciate you and we say congratulations. Ende na ĩkasa ta mũtumĩa. Kama kawaida, wathi ũndũ ũthala mĩtũkĩ. Wina, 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 wina nginya syana sya syana sya syana syaku. Tĩzunga mũno. Kwa Mũkwa. Tasende wakyumwa tũkomane va JCC. Wĩndĩ wote, ndĩ twatũnga mũvea. Mũtongoi yu, thĩna mwaka mũima. Kuma twambĩĩa, we celebrate our first anniversary. And twĩmĩtania naku shabiki wĩ vala wĩ, feel appreciated kwondũ wa kwĩthwa wĩ part, kana wĩ katĩ wa ala onthe matumĩte twĩthwa twĩ vala twĩ. Twĩasya nĩ mũvea, nĩ mũvea, nĩ mũvea. Ala onthe maina kĩlungu, Joshua Kamosi mwenyewe, mũndũ ũkwĩtwa Makulovu Mwalũko, mũndũ ũkwĩtwa Lois, mũndũ ũkwĩtwa Brian, na ve ũngĩ. Thank you so much, timu ĩsu, kwondũ wa kwĩthwa vaa nginya masaa asu. Kwa ila kĩlungu kĩĩ kĩla ĩvinda nĩkwĩa tũkavaa nũndũ ũtana na kũmanya nĩ kyaũ kĩendee nthĩnĩ wa wathi witũ wa Mũkamba. Mashabiki, twendei na kwata wathi wa Mũkamba moko. Twendei na kũkĩlya wathi wa Ũkamba nũndũ nĩw'o mũseo. Vai wathi wĩ mũyo ta benga, I'm telling you. Vai ngo wathi wĩ mũyo ta benga, na benga nĩ wathi ũla twaathimĩw'e Akamba. Ona mwalea, wetwa mũkulu ĩ, wetwa ndungulu ĩ, wetwa kyaũ ĩ, ndũkolwe. Wende kũya taoni ũle ũthoko wathi ũle kũntha wĩ fan wa benga. Benga nĩ wathi mũseo vyũ. Thank you so much, alona maelewa ela kĩlungu. Wetha no atuma tumani waku wa mbeta, pole sana. Ũnĩ no mũthenya kwambata, kwambata. Mwĩntho nake mũndũ ĩkya mũtĩ kũthingithya maembe na star kĩvĩsĩ. Na ĩndĩ, tũkomane mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Nature Via Ngwatĩlo. Nginya mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya, tiwa nesa. Ĩtha na kawikendi kaseo, ĩsanĩa na mũndũ. Ndũkatate kũla kũya kuna sherehe peke yako. Kũmoja ũmwe, nthani mũnyanyaũ. Mũkũmũkye, arua kuna sherehe peke yako, umĩla mitaani, wĩ nthĩnĩ wa support mbandi, vala sio kuna wathi, mantho vala vakuvĩ, umĩle o kidogo, wĩthukĩĩsye wathi wendee ata. Na ĩndĩ, tũendee na ũshambikia mbandi syonthe, ti mbandi ĩmwe.